Si no fuera por otras cosas, todas ellas importantes, trascendentes y vinculadas siempre a la sensibilidad de un español, habríamos aprendido a conocer, a querer y a estimar al Perú, al pueblo peruano, a las gentes de esa tierra, a través de las canciones de Chabuca Granda. Chabuca ha hecho aún mayor la dimensión de las bellezas y de las esencias peruanas en el mundo. Chabuca es, aunque la palabra sea un poco tópica y se haya usado ya tantas veces y para otras cosas, en ocasiones sin excesivo acierto, una embajadora del Perú que ha sembrado amor y amistad hacia su tierra. Chabuca, bienvenida. Nosotros recordamos siempre los versos y naturalmente recordamos las notas musicales, pero sobre todas esas canciones hay una, La flor de la canela, que es la que ha robado el corazón al mundo. Déjame que te cuente, limeña, déjame que te diga la gloria que evoca la memoria del viejo puente, el río y la alameda. Y es una pintura perfecta, precisa, poética. Es un hallazgo. Y supongo que Chabuca está muy feliz de haber dado con ese y con otros tantos hallazgos, ¿no es así? Joaquín, mira, sí, naturalmente es excesivo el que me digas que puedo hacer una embajada de mi pueblo, de mi país. Debo decirte que esa trilogía, el viejo puente, el río y la alameda, es la trilogía del padre Cobo, que yo escuché en una charla espléndida de nuestro historiador Raúl Porras Barnechea, que fue embajador aquí, y pedía piedad para el puente, el río y la alameda. Tú sabes que nuestra ciudad, en ella no llueve, entonces no se juzgó necesario hacerla de piedra, ¿verdad? Entonces, con esa humildad del grande que tenía nuestro historiador espléndido, pedía piedad para el puente, el río y la alameda. Eso se juntó con algo tan hermoso y carísimo para mí, como fue la visita de la señora doña Victoria Angulo, señora limeña de raza negra, vive aún, muy vieja, ha cumplido 85 años espléndidos recién en julio. Al despedirse de mí, me dijo, y me voy a pie, hija. Y claro, yo sabía que vivía detrás del puente, bajo el puente, como se llama el barrio del Rímac. Y recordé aquello de piedad para el puente, el río y la alameda, la prestancia, la solera de esta señora negra, elegantísima, que quién sabe Lima tendría que alfombrarse para que ella la paseara de nuevo. Y esa noche hice La flor de la canela.